Da·ale baganchi doe nibaenga ripengrang. Bagan i·bagijaba ru·utahani gimin. Da·o dobae nienga baganchi. A·brisa, a·bri dona bang·e nanga. Chel·a, chel·kala bewalan. Bagan ong·oba saksa donga. Bina cha ra·bagrake dobaengamo. Chel·a. Manderangni rabal bagan sokaha. Da·o aro joljol dona nangkuenga. Chingni bagande ua song·a. Chel·kalkuenga. Soksrangkuja. Neng·a. Hei, honakpi dobaenga. Dake donggenga da·o. Manderangni rabal baganrang. Teming collect ka·na man·a. Diko. Video-rang tarigija aditan ru·utangengjok, manderang, ripengrang, na·simang angni video-ko niksona gita man·jaenggenmo. Mainanoba kamrang busy ong·kala gita kaia. Dingtang dingtang kamrang bang·aiamo. Video-rang ka·na man·ja, aro roramnarang man·ja. Dakani a·selo video-rangko ka·na man·jaenga aro roamnan somairang choljokja gita kaia. Kamara bang·amo. Dakani a·selo anga video-rangko tarina gita man·jaenga. Ian da·alde bagan re·baenga. Bagan re·baaniko ian video ka·jojole na·simangna a·brirangko mesokatengamo. Video-ko niangbomo sulsul ripengrang. Video-ko niengbana like aro subscribe ka·enbana dakchakatpabomo. Rabal bagan arasa da·ode. Iai ki·sang mikkang gimikchin rabal bagan. Rabal arasajok. Ia manderangni a·ba. A·ba ong·ja, bagananchim indiba bagan dakjoljol dakembana a·ba dakjoljol dakenga. Ia guerangba ge·aha. Ia guerangko ge·na skang a·ba dake ra·chenga rongmo. Uni ja·mano guekoba ge·joljolatokaha. Lekin uan joljol bagan ong·aiha. Joljolmo. Galdarang, jal·ikrang ge·a, baringrang donga. Ian guekoba ge·joljolatokjokon. Gueba dal·dalbaengjok. Ia chira gipinni bagan. Ia chira gipinni dingtang dingtangni ia rama srek. Hei, a·brirangde ga·sua. Ripengrang niangchimbo. Iade, iade rejap. Hei, rejap. Oh, chini. Ei, china rejap. Uno chiring donga, chiringkol. Uan srekde, uan uchipakde rejap ong·aijok. Uan ia chipakrarade baganrara ong·aha. Baijade da·ode chingni area-ode dongjajok. Gimikan bagan kangararasa ripengrang. Da·ode bagan gital kangna gita biaprang man·jaha. Indakenbana da·ode gue bagan, rabal baganrarasajok. Kale uan baijade uan songni kanggimin rejapsan ong·aijok. Bagan kangna, a·a kangna man·jajok. Boringrangan dongjajok. Amigan uan baganrarasajok. Neng·aiaha bagan kangna. Biaprangde nama an·senga ripengrang. Resurangkoba nikwatata. Resu Montfort School-rangko nikata. Daram, Bangalmura. Nikata, te·gachang dolongrangko nikata. Zoom ka·e mesokatenga na·songna ne. Chone nikata. Guriona gita dakeming nikatja bang·en da·alde. Guriona gita dakenga. Dakpile biaprangde an·senga ripengrang. A·bri patalona sokaha da·osenga. Anga saksansan chinga ong·jamo. Anga saksasan. Dakemingba saksa bagano oenga chingna. Da·o dongamo dongjagenma. Baganonade sokjokchim. Bagan sokaha ripengrang, chingni bagan ian. Uirangde dal·baengjok. Bagansa dal·pajamo, dal·asa dal·paja. Indiba je ge·gimin uirangde dal·baengjok. Kari bilsirangde nangainaba dongaha. Utirangde pangsa panggnirangde nangchakatbaengaha. 2018-o ge·a, da·o 2023 ong·engahamo. Bilsi 5-de tik tak gapaha. Dakenbana da·sio angni aganbagipa. Da·o biko bia nokchi mi cha·na re·angeming. Dakenbana re·baeming aro o·taengaha. Dakenbana da·ode bia iakon oenga. Ia barikon da·ode neng·takenga. Ia a·akon. Cha ringengamo. Bina anga cha ra·baa. Ia cha. Cha·anikoba ia. Iako ra·baa. Gitchakko ringa chingade, gipokko ringja. Cream bomb. Cream. Ia lal cha ringenga. Biaba iako oenga. Cha·atenga ne, ripengrang. Susuni soka rakaya. On·atara chinga man·paja. Toade toa. Maiko raken kangal mande. Buringkoba oe ka·e cha·na nangaia. Dakeming ripengrang da·alni video-de iasan. Unigimin namnikenchim ong·ode like aro subscribe ka·e dakchakatbomo. Sakantikon mitela, sakantinan bye bye.